Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Gloria a Dios. Alaxpach Dios Awkix yupaychatapxan. Jay ukham sasawa arumt'anipxsma aka sábado willjta qhantatina. Jumanakan jilatama, hermano Lino, siempre Diosan yanapt'apampi purt'asinktanwa mä sabadompisa. Kamisakisipktasa, kunjamakisipktasa, jilanak kullakanaka? Walikit aka semanax mistsupxta, walikipachawa. Pero de repente utjarakchi llakisiñanaka, ukax janiw faltkit aka uraqinxa. Aun qillqataw Biblianxa, ¿no? Qillqataw Biblianxa. Job capítulo 14, versículos 1, ukaw jitansixa. Taqi warmi tuqi yuriri jaqixa, juk'a urunakani aka uraqini. Iwali llakinakampi phuqhantata, sasaw si. Jisa. Sitix ukham jichhax qillqatanakaxa, ukax ukhamapuniskañapaw. Aka uraqixa, janiwa suma jakañ uraqïkiti. Jachaña uraqiwa, t'aqhisiña uraqiwa, llakisiña uraqirakiwa. Ukampisa, Diosawa creyentenakarux chuymachistu uka taypinsa. Alaxpach Awkiwa jiwasanakaru chuymachistu, ukaw sinti jach'a kusisiñaxa. Jumax liyt'ataw Génesis capítulo 3, kunapachatix Adán Evax purxi jucharu. Bueno, Diosax katariru maldición, ¿no? Kayunak kuchuqi ukat siwi chhurut janiw jumax kayunakamamp sarnaqxätat, jan ukax uraqranwa purakamampi qatatnaqtxäta, ¿sí o no? Ukhama serpientex tinkuyatapat Diosax maldici. Warmirust ukhamarakiw si jichhax jumaxa, janiw juk'a dolorampi wawachasxätat wawanakax, jan ukax nax yapxatämaw partoman, wali jach'a doloranakampiw wawachasïta. Ukxarux chacharuw sararaki, ¿no? Adán. Juparux kamsisa, o Adán siwa, ¿no? Jumar munatax laykuxa, aka uraqiruw maldicïxa. Y aka uraqitsti, ch'aphinakaw jilartani. Puskall ch'aphinaka, kanlla ch'aphinaka, taqi kasta ch'aphinakaw jilartani. Llakisiñaw janicha? Jisa. Janiw kunakas ch'aphis Diosax qalltan uskuwaykiti. Huerta Edenarux Diosax wali suma panqaranaka, wali suma musq'a fruta alirinaka, suma uywanaka, jamach'inaka, kusiskayapunïnwa. Pero kunapachatix jaqix juchar jalantawayxix Adán Eva, ukhat Diosax aka uraqiru maldici. Ch'aphinaka jilarxañapatak, uñstxañapataki. Ukhat aka uraqix maldicita. Ukat janiw aka uraqinx suma jakañax utjkiti. Uka ch'aphinakax siemprepiniwa, yasta, chhuqt'askätam. Qullqiniskamsa, utaniskamsa, autoniskamsa, bueno, camponkirinakax, ¿no? Uywanakas utjaskpan, taqikunasa, siemprekipini uka ch'aphix jumarux, yasta, chhuqt'askäta, usuyaskäta, t'ijiyaskäta. ¿Ve? Ukaw aka uraqix. Pero kamachañanis, uka uraqinktanay, uka uraqinktanwa. De todas maneras, creyentenakaxa, ukham jan walt'añanak taypinsa, Diosan yanapt'apampix k'uchikipunisktanwa. Jisa, Diosax ukhamax bendispan, mä kutimpi jach'a arumta, jach'a arumta, A ver, Andamarca lugarar mayamp arumt'awayañäni, comunidad Andamarca, waljaninakaw ist'ichistu uka lugaranxa, ukampis aka alwatanx muntanwa arumt'aña jilata Juan Quispe. ¿Ist'askat, jilata? Bueno, ukhamaxa arumt'ansnapï Radio Tercer Éxodo uksatpacha. Jilata Juan Quispe, ukhamaraki esposaparu, wawanakaparu arumt'awaytanxa. Diosar servisa sarantaskakim, jilata. Bueno, Diosax munanixa, jutir phaxsiwa jikht'asiraksna, ¿no? Yasta aka phaxsisña tukuyarakstanxay, octubre, yasta ukxarux noviembre phaxsi utanix, ukhaw jikht'asiwaraksna, visit'apxarakiriksma, Diosax, bueno, wakichpanaya, juparu confitanxa. Ukhamax arumt'araktanwa Benedicto Quispe, kamisakisktas, jilata, ch'amañcht'asim, Diosan obrapa nayraqatar apañataki. Ukhamaraki kullaka Julia, jumarus arumt'aniraksnaw, esposapa, ¿no? Y wawanakapa, Dios bendispan. Munat jila, munat kullaka. Ukxaruxa jilata Benito Quispe, juparus arumt'araktanwa, juparu wawanakaparu, ukhamaxa taqi Andamarca lugarana, Diosan arunakap ist'iraka radio tuqi, jumanakaruwa arumt'anipxsmaxa aka alwatana. Gloria al Señor. Amén. Inas juk'ampi yaqha lugaranakan ist'ichistu, Diosax bendispan jupanakaru. Ya. Perú lugaran wal ist'apxistux, taqi chiqan ist'apxistuxa, ukhamaxa arumt'araktanwa taqi uka jilanak kullakanakaru, ¿no? Huapaca, Santiago, Huapaca, San Miguel, ya, Irujani, Tuquina, ukhamarakiwa Pomata, Pueblo Libre, ya, Puno, Juliaca, Huancané, ya, uka lugaranakan ist'ichistu, Willkichico, ukhanakan ist'arakchistu, Diosan wawanakapax. Ukhamarakiw ist'istu, Yaputira, Panasqachi, uka lugaranakan. Dios bendispan istan taqi uka jilanakaru. Ukhamasti, Diosaya aka alwatanxa yanapt'istpan arunakapa parlt'asiña. Pero antes, muntanwa Diosat mayt'asiwayaña. Diosakipuniw ch'amañcht'istaspax, jisa. Janiw usanx kunas utjkiti. Diosakipuniwa usaspa aka laksa, amuysa, chuymsa, arunaksa uñacht'ayistaspa. Jupankiw arux. Uka alaxpach Diosaw aka tiemponxa mä profeta khitanitayna, uka profeta tuqiwa taqi imantat arunak Diosaxa qhanañchi. Bueno, mayninakax janiw munkarakit kuns yatiñ profetatx, uks respetaraktanwa. Pero qillqatax siwa, nayaw khitanixa profeta Elías juparu. Janir uka jach'a gran tribulacionax purinkani ukapach siw, ¿no? Kawkhansa sixa, wal walist'am. Ya. Malaquías capítulo 4, versículo 5 y versículo 6. Jay uka wajan six, ¿ve? Uka qillqatanakaw jichhürux uqasi. Evangelio de Mateo, capítulo 17:11. Ukhanakan qillqt'ataw. Bien, yaqha temaspa ukaxa, creo que ukanakatx parlasiraktanwa aka radio tuqix, pero jichhax parlt'asiñäniw yaqha tema, entonces Diosat mayt'asiwayañän ukhamax. Oración tuqi. Oracionakixa utjchixa. Diosamp parlasiñatakixa, ni yaqha medio utjkiti. Ni yaqha medio utjkiti. Ojalá y mä celulars utjaspa uka tuqi yast markantawayst Diosan numeronakap ukat parlsnax. Jan ukax mä palomarus apayasna mä carta yasta, ukham parlaraksnaw. Pero janiw, Diosax jaytistu oración. Musq'a oración. Ukat q'ucht'astanxa, ¿no? Dulce oración, dulce oración. Uka suma q'uchux, ¿no? Jisa, uka suma musq'a oración. Uka tuqiw Diosampix comunict'astan, parlt'astan, jiwasax awisastan juparu, jupasti ist'arakistu. Jisa, Diosax siemprepuniwa isch'ukiskistu, atento, ukham siw qillqatapax, ¿no? Atentopuni wawanakan mayistaparu. Max Diosax bendispanaya, awkisat mayt'asiwayañäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa Graciam tuqi mä kutimpi jikxatasta aka Radio Tercer Éxodo uka cabinana. Señor, kunatakis akanktxa? Akanktwa, Señor, juman arunakama arsuñataki. Aka glorioso evangelio, aka glorioso mensaje qhanañchañataki. Taqi khitinakatix suyapxi aka programa. Taqi khitinakatixa aka radio tuqi ist'apxi arunakama aymara laxrata. Oh Señor, yuspagaratamay, jach'an jach'apa, alaxpach akapach lurir Señor Jesucristo, jumataw jakkir Diosax. Janiw jumat juk'amp yaqha Diosax utjkiti, juma sapakïtawa. Wasurusa, jichhürusa, wiñayansa wiñayapa. Yuspagaratam qullan awki. Taqi khitinakatix ist'apxi. Chuymanak llawirt'am amuyunaka, jinchunaka, Señor. Ukhamat jupanakax ist'an arunakama, ukat bendecitani almanakapana. Gracias. Señor, yanapt'itaya, nayaxa mä jaqikïtwa, jucharara, juman graciam tuqi qhispiyata. Wilamampi jariqt'ata juchanakaxata. Señor, jumay apnaqt'am, chuymaxsa, amuyuxsa, lakaxsa, aka alwatanxa, ukat parlt'am taqi ist'irinakaru. Taqi ist'irinakaru. Dios, mientras tiempo, hora utjkipana, todavía aka glorioso evangeliox parlasiski. Mä uruw seguramente Biblianakas apthapitäxani, Diosat parlir radionakas jist'thapitäxani, iglesianakas llawintatäxani. Ukhamaw profecía arunakamax, jupanakax phuqasiniwa. Pero mientras tiempo, libertad utjkipanwa, aka alwatan, Señor, aka radionktan arunakam parlt'añataki, taqi ist'iri jilanakaru, kullakanakaru, mayninakax creyentenakawa, y mayninakas tal vez machaq creyentenakachi, tal vez mayninakax janira jumarux katuqkstamti chuymaparu qhispiripata, jupanakats amt'asim, Señor. Ukhamarak radion trabajt'irinakaru bendist'am. David, Carlos, Beatriz, Daniela, Alan, Álvaro, taqi jupanakar yanapt'am, Señor. Bendist'am, ch'amañcht'am, Señor Jesús. Ukhamarak aka maquinanak sum controlt'am, Señor. Padre Santo, ukham samayt'asma Jesucristo santo sutimaru, ukhamäpan, ukhamäpan. Bien, munat jila, munat kullaka, ukhamaxa jichha alwatatxa yaqha temat parlt'asiñänix. Pasirixa, walja programanakan parlt'astanxa, kuna tuqits parlt'astanxa, a ver, amthapt'apxam. Intix niyaw mistsunxi ukat parlt'astanxa, nicha. Jisa. Pä intiwa Diosan aruparjam utji. Mayasti ajay tuqina, mayasti janchina. Janchi intix ukham sapa alwaw mistasinki. Jayp'ux yasta jalantaskaraki, alwax qhipa almantix mistasinkaraki. Uka janchi intiwa. Uka janchi intixa wali jach'a beneficio aka uraqitakix. Ukhamaraki taqi achunakataki, ch'uxña alinakataki, uywanakataki, jamach'inakataki, ukhamarak jiwasanakatakis. Khitis jan intx munaspa. Sitix mä jaqix mantaspa sañäni, imantasispa uka ch'amak manqhar mantxaspa, janiw nax int munkti, jani intirus uñkatañ munkti, ni qhanaps uñjañ munkti sas mä jaqix mantxaspa. Inas uka jaqix luqhïchispa, ¿no? Janiw intix wali munatächixay. Janitix intïspax thamuchxsnay. Intiw qhanxatt'ani, lupt'ani, uka junt'urt'astana, k'uchirastana, Gloria a Dios. Ancha intimpix, ¿ve? Jay ukhamarakiw ajayunxa. Ajayun intixa Señor Jesucristo. Jupax mä intix mistankixa ukhamawa resurrección jakatatäwi alwax sepulturat mistani. Jiwarus atipt'i, infiernorusa, sepulturarusa, y hasta uka llawinak apt'ati hasta atipt'iri jupax mistanixa. Ukaw espiritualmente intixa. Ukat Jesucristox nayaw aka pachan qhanapäptxa, pero espiritualmente, almataki. Khitinakatix sixa janiw munkta aka evangelio, kunas uka evangeliox, jupanakaxa mawk'a wali pisi chuymawa. Pero Diosan jathapasti creyentenakasti walwa k'uchistan kunapachatix aka espiritual inti Diosan arupax yast ist'tan aka evangeliox qhanatati. Ch'amakankaskayätan, yast jiwasax prisioneroskayätan, jiwatjamayätan, ukatchax aka espiritual intix Diosan arupax evangelioxa jakatatayistu. Wiñay jakan churistu. Oh, gloria a Dios. Uka tuqitxa parlstanxa, pasir programanakanxa, anchakit jumanakax entiendipkta. Ya. Pero jichhax aka alwatatxa, yaqha tema parlt'asiwayañänix, yaqha tema, yo no sé, qawqha programanakanächiniya, Diosaw ukx yati. Entonces, aka alwatatxa, parlt'asiwayañäniwa, ¿qué es el Espíritu Santo? Mayskt'aw, ¿no? Castellanun. ¿Qué es el Espíritu Santo? Jichhax aymar laxranx sañ munarakiwa. ¿Kunarakisti? ¿Qullan ajayusti? ¿Ve? ¿Kunasa qullan ajayuxa? Jay uka tuqit parlt'asiwayañänix. Bueno, taqiniw parltan jichhürux, taqiniw sixa qullan ajayu, yasta qullan ajayu, qullan ajayutam, etcétera, etcétera. Pero yatiñasaw exactamente kunapunis qullan ajayux. Ya. Kunapunis qullan ajayux. Ukhamax ukatakixa, Santa Biblia apst'asiwayañäni, ukatsti uñxat'awayañäniwa apostolonakana luratanakapa, Los Hechos, ¿no? Uka libro thaqt'asiwayañäni, capítulo 7, 7. Capítulo 7, inas jach'pacha liyt'awaychiñäni, porque importante uka arunakax. Castellanun liyt'anixa akham siwa. Hechos, capítulo 7, verso 1, ukat nayraqataru. El príncipe de los sacerdotes dijo entonces: "¿Es esto así?". Y él dijo: "Varones hermanos y padres, oíd, el Dios de la gloria apareció a nuestro padre Abraham, estando en Mesopotamia, antes que morase en Harán. Y le dijo: Sal de tu tierra y de tu parentela, y ven a la tierra que te mostraré". Entonces salió de la tierra de los caldeos y habitó en Charán, y de allí, muerto su padre, le traspasó a esta tierra en la cual vosotros habitáis ahora. Y no le dio herencia en ella, ni aun para asentar un pie, mas le prometió que se le daría en posesión y a su simiente después de él, no teniendo hijo. Y hablóle Dios así, que su simiente sería extranjera en tierra ajena, y que los reducirían a servidumbre y maltratarían por 400 años. Mas yo juzgaré, dijo Dios, la nación a la cual serán siervos. Y después de esto saldrán y me servirán en este lugar. Versículos 8, importante, importante aka temataki. Y diole el pacto de la circuncisión. Y así Abraham engendró a Isaac y le circuncidó al octavo día, y Isaac a Jacob, y Jacob a los 12 patriarcas. Dios bendispan arunakapar. Uka ukhamawa liyt'asiwayañäni aka qullana bendito Diosan arunakapa. Jumax mayampis mayampis liyt'arakitapï. Ukax Santa Biblian qillqt'atächixaya. Yaqhipax janikiw walïkarakit aka Bibliasa. Ukanakax respetañarakiw kamacharakiñäni. Pero creyentenakatakixa aka Diosan sagrado libropax, Biblia, Santa Biblia ukaxa, creyentenakatakix wali valorani. Quri joyar uñtatawa. Nayatakis ukhamaraki. Diosax, Dios pagaratapa. Kunayman libronaka utjaspa. Bueno, uka libronakax anchi libronakarakiwa. Ukanaw qillqata, akapach yänakat, akapach tuqit, ¿no? Yatiña. Ukax tukusikiniw, pero aka libronsti, Santa Biblia ukansti, wiñay jakañatakiw qillqt'ata. Kunja kusisiñas. Ukat jiwasax respett'añasawa Diosan arunakaparux. Jumax aka alwatanxa liyt'asiwaytanwa waljapacha versiculonaka, jumaxa liyt'asita utaman. Jan utjkstamx, alasimay Biblia. Alasim. Yaqhipax yasta alcoholatakiki qullqi tantaskix, thuqhuñatakiki tantaskix qullqi, cervezataki. Kawkir machjir umanakatix yasta luqhir tukuyaski, jaqir kunayman jan walinakar puriyaski, ukanakar qullqi gastasktanxa. Imbiski Santa Biblia alt'asiskamayax. Ukankipï wiñay jakañax. Ukankipï. Jisa, Diosan munañapax. Kunja sumaspa sumax alt'asisma ukat wawamatakis liyt'arapisma. Wawamatakis alt'arakisma ukat regalt'asma Santa Biblia. Sinti sumaspaw. Jichhürux uka q'añu revistanaka, kunanakatix jan walïk, ukanakakiw yaqhipax yasta wawatakis altanxa. Kunja sumaspa Santa Biblia alaña. Ukat imilluwas liyt'asispa, yuqalluwas liyt'asispa. Kunja uka sumaspas. Jichhürux taqiw jan munkit aka Bibliax, ukat jichhürux yasta aka mundox luqhir tukuski. Lunthatax mirantaski. Jaqi jiwayirinakax mirantaski. Kunayman jucha lurinakax yasta mirantaski. Iski supayaw q'al katuntxi mayoría jaqin almapar. Pero sitix jumax aka Sagrada Biblia, Diosan arupa alasisma ukat, liyt'asisma ukat, ukarjam jumax jakasismaxa, o diferentespaw, diferentespaw. Diosay ukhamax bendispan, niyaw sanipxsma ukhamax aka alwatatxa, mä machaq tema parlt'asiñanix. ¿Qué es el Espíritu Santo? Kunasa Qullan Ajayuxa. Gloria a Dios. Hermanos, jila, kullaka, liyt'aniwaytwa Hechos 7. Ukana Esteban, ukax mä diacononwa, ¿no? Esteban. Qullan Ajayun phuqt'ata. Jupax yatin kunas Qullan Ajayux. Jupax mä diácono. Ukampisa jupaxa diácono kankañanxa wali arkanaqatarakïnwa. Ukathaw jichhax jupaxa arsuski Diosan arupa. Abrahamatpach qalltix. Aka capítulo 7, verso 1 ukhatpach. Abrahamatpach qalltix. Khitins Abrahamaxa, Kunjamas Diosax Abrahamar jawsana. Kuna markans Abrahamax jakasina. Y kunjams Diosax juparux sanx uka mark jaytanukunxa. Ukat sax nayar arkxita. Uka uraqs jaytanukxam ukat nayar arkxit, nayaw jumarux mä suma uraq churäma. Diosax sataynax. Ukat Abrahamax uka Diosarupi ist'ataynax. Uka Diosan arunakaparupi confit'asitaynax ukat Abrahamaxa jaytarpayxäna. Kawkha markantix jakän, uka marksa, familisa, taqikuna, yasta ukat Diosarux arkxänxa. Kunja ukax kusisiñas. Kunja kusisiñas. Jichhürux jiwasaxa ukhamarakiw Diosan arup ist'tan. Janich jumax munat jilat ist'kta, kullaka? Ist'tat janicha? Bueno, sitix ist'staxa, Abrahamjama jichhax jiwasaxa mistxañäni. Jucha lurañät. Mistxañän yaqha diosanakar sirviñät. Mistxañän jiwasanakaxa taqi jaqin sistemanakapat. Mistxañän jiwasanakaxa kunaymana q'añu arunak parlañät. Ukatxay aka programan p'iqinchäwipax satächix markaxa mistunxa. Khitis ukham sixa? Señor Jesucristo. Apocalipsis libron qillqataw capítulos 18, verso 4, ukankchixaya. Ve, ukat aka programan p'iqinchäwipax ukham sutist'atax markaxa mistunxa. Uka jan walinak taypita. Jan jupanak chik juchanakamp chikachasimti. Pero yaqhipax creyentïkasins, yasta. Machxataskaki. Todavía yaqha diosanak uñtaskaki. Todavía envidiasinankans phuqhantatakiski. K'arisiñans ukham phuqhantatakiski. Lakapat ukham q'añunakax saraskaki, nin saraski. Oh, kunja llakisiñas. Janiw mistankiti, janiw mistanktati. Porque Diosax cambiapuniw jaqin chuymapa. Diosax jaqirux tukuyapuniw diferente, distinto. Jisa. Diosan wawanakapax janipuniw kunjamäkänti ukhamäkiti. Jucharus jalantchixa, Diosan wawanakapax ratukiw arrepentisi, Diosat mayraki perdón. Jaqi masip contra juchanchaschis, jaqi masipats ratukiw mayraki. Jisa. Entonces, Esteban jupaxa ukhamapï khä tiemponx qalltix relataña. Kunjams Abrahamax mistana. Uka caldeo marka taypit. Uka caldeo markanx jam jiwasan markasanjamarakiya. Machart'aski jaqix yasta, thuqurt'aski. Ve? Kunayman jucha lurañanakankaski. Jiwayasiñanakankaski. Ve? Envidiasiñanakankaski. Ukhamarakïnaya. Ukat Diosax mistxam, uka markat mistxam. Nayar arkit, nayaw mä suma uraq churäma. ¿Ve? Entonces, hermanos, jilas kullakas, jichhax kunampis todavía six, akanx siwa, jay ukat Abrahamax mistuwayxäna, ukatsti Diosax sarakïnwa Abrahamarux. Juman wawanakamaru, juman jathamaru nayax mä suma uraq churäxa. Ukatsti juman wawanakamax juman jathamaxa, mä urux yaqha jan uñt'at markaram wali esclavizatäni siw. Wali esclavizat, asut'jat, jawq'jat, maltratjat. 400 maranakaw sirvini siw uka patronanakar. Ukampis nayaw saraqani ukat taripxarakix uka markarux. Ukat jumanakarux uka markat nayaw qhispiyapxarakïma. Taqi ukanaka Estebanax repite, arsu, qhanañchi. Pero mä parte importante, versículos 8. Ukatsti Abrahamarux churan mä jach'a arrust'awi, mä pacto, mä arrust'awi. Ukasti circuncisión. Kunas uka circuncisión ukax? Aymar arunxa, yuqall wawana chhuxurasiñapa punta khariqaña, mä jisk'ajanchi thuquqayaña. Jay ukaw, castellanun satax circuncisión. Ya, taqi yuqall wawana. Akanxa siwa, ukatpi Abrahamax Isaac yuqall wawaparuxa 8 urunïxänxa, jay ukkhawa circuncisión lurxänxa. Jisk'a chhuxurasiñ puntapa khariqawayxänxa. Ya, uksiw akanx liyt'atanx versículos 8nx. Ya, ukxaruxa Isaacuxa ukhamaraki wawanakaparu, Jacobuxa ukhamaraki taqpacha 12 yuqall wawanakaparu. Circuncisión. Jisa. Ukaxa Génesis libronkaskiw, uka amxatt'asnaw mayampi, a ver, liyt'awayañän, ukat Estebanax aka Hechos libronx parlaskaraki. Génesis 17, ukankischiw, a ver, thaqt'asiwayañäni. Biblianakasana, ima juk'itampis ukxa uñakipt'araksnawa, amthapt'araksnawa. Kunja ukhamax sumasa Diosan arunakapax. A ver, Génesis, qallta libro, capítulos 17. Ukhanxay Diosax Abrahamampi jikischix, Abrahamax Diosampi jikisiraki. Gloria al Señor. ¿Sí? Entonces, akanx siwa, verso 7, ukhat qalltawayañäni, a ver. Génesis 17, verso 7. Y estableceré mi pacto entre mí y ti y tu simiente después de ti, en sus generaciones, por alianza perpetua, para hacerte a ti por Dios y a tu simiente después de ti. Y te daré a ti y a tu simiente después de ti la tierra de tus peregrinaciones, toda la tierra de Canaán, en heredad perpetua, y seré el Dios de ellos. Dijo de nuevo Dios a Abraham: Tú empero guardarás mi pacto, tú y tu simiente después de ti, por sus generaciones. Verso 10, importante, importante. Este será mi pacto que guardaréis entre mí y vosotros, y tu simiente después de ti. Será circuncidado todo varón de entre vosotros. Circuncidaréis, pues, la carne de vuestro prepucio, y será por señal del pacto entre mí y vosotros. Verso 12. Y de edad de 8 días será circuncidado todo varón entre vosotros por vuestras generaciones, el nacido en casa y el comprado a dinero de cualquier extranjero que no fuere de tu simiente. Debe ser circuncidado el nacido en tu casa, y el comprado por tu dinero. Estará mi pacto en vuestra carne para alianza perpetua. 14. Y el varón incircunciso que no hubiere circuncidado la carne de su prepucio, aquella persona será borrada de su pueblo, porque ha violado mi pacto. Oh, kunja, kunja profundosa aka arunakax. Kunja profundosa. Diosax ukhamax bendispan aka qullan arunakar. Circuncisión. Ukax mä uñanchawaytayn, señal. Chax ukaxa mä ch'iwiskänwa. Mä tipo. Qullan ajayuta. ¿Ya? Porque Diosaxa Israel markaruxa Abrahamat qalltasinxa sänwa, jumampi wawanakamampix mä arust'äwiw nayamp utjañapa. Ukatakisti taqi yuqall wawanakaw chhuxurasiñ punta khariqatañapa. Ukaniw mä señal, mä uñanchäwi. Diki jumanakaxa nayan markaxäptawa. Nayasti jumanakan Diosamarakïyäwa. Amén. Jisa, ukham siw Diosan arupax. Uka taqi Israel, judío sataki uka markaxa, taqi yuqall wawanakawa circuncidatañapa. Chhuxurasiñ punta khariqatañapa. Ukax cicatrizat. Yast ukaxa mä uñanchäwi, mä señal. Diki jupanakaxa Diosan markapaw, Diosan wawanakapaw. Y khititixa siwa, jan ukham circuncidatäkani, chhuxurasiñ puntap jan khariqatäkani, ukax apanukutäñapaw markax taypit siw Diosax. Kunalaykutix p'akintiw nayan aruxa sipï. ¿Sí? Varón incircunciso será borrado, ¿sí, no? Ha violado mi pacto, siwa. Qullqimp alasitas mä trabajirimataki, uywa awatirimataki, qullqimampis alasita, jan ukax ukan wawapas yurin utamanx, taqi ukanakaw circuncidatañapa. Ukaniw jichhax mä arust'äwi, mä pacto jumampix, jumanakampix, siw Diosax. Ya. Jichhax uka circuncisión ukapï, jiwas gentil markampixa lurasirakixa. Jichhax ukaxa qullan ajayuruw uñtasinxa uka circuncisión ukaxa. Porque uka circuncisión ukaw q'umachänxa. Ukawa Diosampix mayaru tukuyänxa. Diosaxa jupanakampi, jupanakasti Diosampi. Khitinakatix jan circuncidata ukanakaxa, ya, janiw ukanakax Diosankkänti. Jupanakax apanukutanwa. Uksiw qillqatanakax. Entonces ukaxa janchinänwa. Pero jichhürusti gentil markampix jiwasanakampixa diferentïxipï. Niw jichhax chhuxurasiñ q'asasiñäkxit. Circuncisionax janiw utjxit, jan ukax jichhaxa chuymankxiwa q'añux. Chuymankiw. Jichhax ukawa kharsxaña, ukaw circuncidxaña. Gloria a Dios. A ver, Deuteronomios. Thaqt'asiñäni Mirq'i Testamento, ukawjanxa akhamaw arunakax Diosan arunakapax qillqt'ata. Gloria a Dios. Max thaqt'asim Deuteronomios qillqata, capítulos 10, capítulos 10, versículos 16, 16, ¿no? Uka versículon siw akham castellanonxa. Circuncidad, pues, el prepucio de vuestro corazón. Mayamp lït'a. Circuncidad, pues, el prepucio de vuestro corazón, y no endurezcáis más vuestra cerviz. Diosax bendispa. Chax kunaw khariqäta sisa, kunaw circuncidada sisa, janiw jichhax chhuxurasiña, prepucio, ukaxa chuyma, chuyma, porque ukankiw q'añux. A ver, Evangelio de Mateo ukampi lït'añäni Machaq Testamentona. T'asipxamaya Mateos qillqata, Machaq Testamentona, ukanxa akham sasawa qillqt'ata Diosan arunakapaxa. A ver, qhat'pañäni uka suma qillqatanaka. Evangelio de Mateo, perdón, capítulo 15, ukankataynawa, capítulo 15, verso 19. Ya, verso 18, ukhat qalltañän siwa. Mas lo que sale de la boca, del corazón sale, y esto contamina al hombre. Porque del corazón salen los malos pensamientos, muertes, adulterios, fornicaciones, hurtos, falsos testimonios, blasfemias. Estas cosas son las que contaminan al hombre. Oh, kunja llakiskayasa. Chax q'añuxa, juchaxa, chuymankataynawa. Kunjamakïpachas juman chuymamax, kunjamakïpachas jila kullaka juman chuymamax. Janit aka q'añunakamp phuqhantatäkpacha. Sitix uka q'añunakamp phuqhantatächix wakisiw circuncidaña. Diosan cuchillopampi khariwachxaña. Uka jan wali pensamientonaksa, wachuqañanaksa, lunthatasiñanaksa, k'ari testimonionak arsuñsa, jaqimas contra arusiñanaksa, etcétera, etcétera. Taqi ukanakaw khariwachxaña, chuymat, ukatsti liwsxaña. Supay akax jumankiw yasta ukanak q'ipisiwayxam sasa. Jaqxaruwixaña, supayaru. Ukharuw jichhaxa, qullan ajayux mantxañapa. Espíritu Santo. ¿Qué es el Espíritu Santo? Ukatxa parlt'asisktanxa. Kunas qullan ajayuxa, ukat parlt'asisktanxa. Qullan ajayuxa, Señor Jesucristowa. Qullan ajayuxa mä uñanchawi, mä señalawa. Qullan ajayuxa mä sellowa. Mä marcawa. Qullan ajayuxa. Qullan ajayuxa pachpa Jesucristowa. Jesucriston wilapaxa qullan ajayurakiwa. Qullan ajayuxa Jesucriston wilaparakiwa. Chax uka wilawa, uka qullan ajayuxa ninarakiwa, uka ninawa circuncidxañapa. Kunatix aka chuyman jan walinaka utjki uka. Cuchillompjam kharsxañapa. Ukat qunt'asxani, qullan ajayux, Cristox. Kunapachatix aka jan walinakax utjixa, ukaxay jaqirux jan walt'aykchitix, ukaxay jan wal apnaqchix. Pero ukanakatix kharsutäxanix, qullan ajayux qunt'asxanixa, yasta askinakakipuni lurxanixa. Askinakakipini. ¿Sí? Wali importantiwa. Qullan ajayux. Creyenten chuymapan jakasxañapa. Cristo. Palabra, aru. Jakasxañapa. Ukhamax yast amuykiptati, kunas Qullan Ajayuxa? ¿Qué es el Espíritu Santo? O Qullan Ajayux ninjamawa. Qullan Ajayuxa akapaspa aruwa, palabra. Uka aruxa qillqatax siwa, purapar arin espadar uñtataw siwa. Ya. Uka cuchillo ichax q'al kharsuñapa, kan walinaka. Ukaw circuncidañapa. Kunjamas mirq'i testamentonx chhuxurasiñ punta, ukaw circuncidatañapan. Ya. Jisa. Porque uka tuqiw juchax mantanin qalltatpach. Ukat Diosax ukawjar purinxa. Janiw jiskiti jinchu khariqata, ampar khariqata, kayu khariqata, janiw. Chhuxurasiñ punt san, prepucio. Ya. Jisa. Jisa, munat jila, munat kullaka. Porque supayax uka tuqiw jathasina. Serpientix katarix. Diosax san, jani llamkt'atati, uka fruto, uka achu, janipuniw manq'atas ni llamkt'atas. Pero katariwa, engañjana. ¿Ve? Ukat uka tuqi mantan, ukathawa ukax circuncidatañapan, ukan mä pacto. Pero aka tiemponst gentil markatakixa, chuyma, chuymankiw siw jichhax. Ukaw q'al circuncidatañapa, ukat Deuteronomios libronx sixa, chuyma jichhax, uka chhuxurasiñ puntax khariqatäkan, jay ukar uñtat jichhax kharsutäpan, porque chuymankiw jan walinakax. Ya, ukat jichhax Qullan Ajayu ukar qunt'asxañapa, Cristo, aru jakxañapax. Kunapachatix Cristo aru qunt'asxanixa, o kunja sumanis. Diosax ukhamax bendispan, a ver, jilata técnico, mä q'uchu, q'uchut armt'astanwa. Yasta urax ratuki purintani, ukhamax mä q'uchu, mä yupaychäwi, Diosar yupayst'awañäni aka programan. Suma bewla uraq, michis misk'is jalaskiwa. Suma panqar q'apkiri markawa, Diosana markapaxa. Aleluya. Puratapa uraqiru, askipuniw jutnaya, atipaña thakhi tuqsa, atipiriw irpani, atipaw jacha jaqina, qullu tuqsa, pampa tuqsa, uraqipsa katusisa, atipt'aw Satanasa. Nayaxa kaspa bewlana, ukat samañ uraqina, cruzajata banderani, ukat santidadamsa. Utwajaya twasarari, manq'at sumas t'aqhisis, qawqhawasa ch'anqasisa, jakhinakan ch'anqasi, Jesucristo. Walikir sumaxar sumawqa, qullanaxa yupasisi, wiñay jakayasiñata, santunakan qamaña. Nayaxa kasta volana, uqatsa mañaraqina, kusaxata banderani, uqatsa tiraransa. Kusisiñ suyt'añasa, qullan ajayun achupawa, Jesusampis saraskakiwa, alaxpacha markaru puriñkama. Sumaspa yupaychawix. O alaxpach marka, wali panqara k'ajkir markawa, lichisa, misk'isa, achupuni, sixay. Jay ukhamanpi Canaán uraqixa, ¿no? Israelitanakataki. Pero jichhax jiwas gentil markatakisti ukhamarakiwa, aun jichhürpachpaw jiwasatakix aka yusan arupaxa, lichjama, misk'jamaraki, musq'a frutar uñtata, jichhürux wali saboreasktanxa espiritualmente, hasta ni Canaananqsnasa jay ukhama. Janich ukhamäk jumatak, jila kullaka. Yaqhipax sakirapi khä uru, yast khä markan, yast ukhan. Janiw, jichhürpacha jiwasax manq'asxtan ña almasanxa. Almasanxa, yasta, ni Canaán lugaranqsnas jay ukhamätan. Jisa. Canaán lugar. Ukax qullan ajayu. Yusan arupa. Ukankaskiw. Suma musq'a frutar uñtata, misk'ir uñtata, suma lichir uñtata. Kunapachatix Diosan arup parlastan, liyt'astan, ist'tan, manq'astanxa. Ve, jalsumar uñtata jalaski. Uka suma umax. Qullan ajayu kusisi saraksa. Jisa. Kunapachatix Diosan arunakap liyt'astan, Diosan arunakap ist'tan, manq'astan. Qullan ajayux walipinipi kusisix. Jisa. Jinakatix circuncidatax. Uka chuymat taqi uka jan walinakax q'al kharsutax. Ya. Totalmente. Ukat qullan ajayukiw jakasxi. Cristo, Diosan arupa. Ukat mä creyentex diferente. Mä creyentex distinto. Jisa, uka creyentex lanktasispaw. Uka creyentex liwisispawa. Pero jupaxa igualukwa sarthapi. Jisa, igualuk sarthapi. Janipuni qhip uñtkaspati. Jupax sarantaskakiw nayraqatar. Porque ukataki jawsataw, thaqhataw. Munat jila, munat kullaka, Diosax ukhamaxa bendispanaya. ¿Qué es el Espíritu Santo? Jay uka tematwa parlt'asiñ qalltasktan aka programana. Kunas qullan ajayux, jay ukatwa qalltasktan parlt'asiña, jichhüru sábado. Ukhamaxa qawqha programanakanxay wakischini parlt'asiñasa, Diosawa uk yati, solamente jumarux achikt'ansmawa, jumax suyapunmay aka programa radial, ni armasimti. Amigomarus awist'am, yaqha jilatarus kullakarus awist'am, participt'am, jupax también ist'añapataki aka qullan arunaka. Aka qullan arunakaxa también Diosan profetapaw aka tiemponx arsuni, jay ukanakwa repitt'askaraktan. Diosan profetapaxa janiw kuns yaqha parlkit, solamente aka qullan libron qillqatäkix uka tuqit parlani, uk nanakas aka alwatanx nayas jumanakarux parlt'anipxsma. Janiw amuyuxäkiti. Janiw nax akhama, akhama, janiw ukäkit, jan ukax akham sataynaw Diosax uk apasinktanxa. Ukhamasti munat jila, munat kullaka, Diosax jumanakarux jach'an jach'ap bendispan. Y Dios mediante, jutiri sábado, Diosaxa permitistani, purt'asinkañäniw may kutimpisa, akapaspa tema parlt'asisa, juk'ampacha, ukhamaxa, jutiri programkamaya, sasaw sanipxsma, jumanakan jilatama, hermano Lino. Diosampikiw ukhamax qamasiñäni. Qharüru, qharüru, domingo, domingo, willjta qhantatix, janiw armt'asirakïtati, akapaspa predikt'at, arst'at arunakaxa, repitt'asiskaniwa. 6 willjta alwatata hasta 7 willjta horaskama. Jumax suyaskakïtawa. Tal vez jan sábadox puedkstati ist'aña, pero qharüru domingo utjaski. Ya. Ukhamasti, Diosampikiya, munat jilanaka kullakanaka, mä yaqha programkama. Ukhamäpan. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.